Gwawrio yn Gytûn ydi enw ar brosiect newydd yn y Gogledd Ddwyrain, sydd yn cynnig cyfleoedd creadigol i bawb sydd yn galw'r ardal yn adra erbyn hyn. Ond ym Wrecsam, cerddoriaeth sy'n uno'r bobl, efo côr lleisiau newydd yn gymdeithas o bobl o wahanol ieithoedd a chefndiroedd. Ac yma, yn nhŷ pawb yn Wrecsam, mae'r ymarferion. I think it's really important for an orchestra, a choir, a musical organisation to really develop links with the community. It's a way of bringing people together from different parts of the world that speak different languages, but we all share music. Ers ni ddechrau, mae'r aelodaeth wedi mwy neu lai dyblu. So mae wedi bod yn braf gallu gweld pobl ar draws Gogledd Cymru yn medru ymuno gyda ni. A o ran hyder y côr, mae wedi bod yn braf gweld nhw yn gwellai hyder efo'r canu ac yn dod i nabod ei gilydd a gweld y cymuned yn ffurfio. Un o'r datblygiadau mwyaf mae'r côr wedi wneud dros y flwyddyn ydy gwahodd ffoaduriaid o Ukraine atyn nhw, ac un o arweinwyr y côr erbyn hyn ydy cerddor sydd yn wreiddiol o Mariupol yn Ukraine. Paulina, oeddach chdi'n fyfyriwr yn y theatr yn Mariupol, nath droi'n lloches ac yna'n cael ei dinistrio yn Ukraine. A sut effaith mae hynny wedi gael yna chdi? Mae'n bywydau ni wedi newid yn llwyr. Rydyn ni wedi colli popeth, ein cartrefi a'n gwaith. Roeddwn ni'n astudio yng ngholeg cerddoriaeth Mariupol, a roeddwn ni newydd orffen cwrs i fod yn arweinydd proffesiynol cyn i'r rhyfel ddechrau. Dyma fy ngyrfa a fy mhroffesiwn. Ond nid yn unig wyt ti'n rhan o'r côr, ond ti'n cael y cyfle i arwain y prayer for Ukraine. Dwi'n siŵr bod hynny'n rhywbeth special iawn i chdi. Mae'n gyfrifoldeb anferth i mi, oherwydd y gan gweddi dros Wcrain ydy'r gan mwyaf adnabyddus nawr. Cyn i'r rhyfel, yr anthem genedlaethol oedd y gan bwysicaf. Ond nawr, mae pawb yn dibynnu ar Dduw. A'r weddi dros Wcrain ydy'r gan fwyaf adnabyddus a phwysig. Mae canu gweddi dros Wcrain mewn gwlad wahanol yn gyfrifoldeb mawr, ond yn fraint i mi. Diolch. Wrth i ni ymarfer a Paulina yn yn harwain ni, oeddech chi'n gallu gweld ar ei hwyneb hi gymaint oedd o'n golygu iddi hi. A wedyn ni'n trio canu'r geiriau yn eu iaith nhw. Mae'n profiad dirdynol oed y gwir. Mae cerddoriaeth yn, mae'n rhyngwaddol yn dydi. Felly, jyst yn rhaid i ni cael iaith yr un fath, a dyn ni'n cael y siawns jyst i gweld sut mae pobl arall yn gweithio. Mae'n arbennig iawn. Mae cerddoriaeth yn gallu bod yn rili pwerus, a does dim teimlad rhywun fath a canu mewn côr efo'ch cymdogion chi. Maen nhw rili wedi ffurfio cymuned rili pwerus, a mae'n prosiect ni Gwawrio'n Gytûn. Dyna fatha holl bwynt y prosiect, yw dangos bod cerddoriaeth yn gallu bod yn ffordd o uno pobl da'i gilydd.